Diolch am y wobr dysgwr y flwyddyn a lefel uwch. Dwi'n mor ddiolchgar i'r adran Cymraeg yma a mudiad dysgu Cymraeg. Dwi'n gweithio fel swyddog gwybodaeth ym Mawrth Iechyd Prifysgol BCUHB. Dwi wedi dysgu Cymraeg ers 2018. Dwi'n mynychu gwersi efo tutor Bwrdd Iechyd bob wythnos ac yn cymryd rhan yn cynnig clebran y staff bob bythefnos. Mi nes I fynychu gwrs gwrthyn y llynedd hefyd, ac ar hyn o bryd dwi'n gweithio ar dysgwyr sgiliau iaith. Yn 2020 mi nes I cymryd rhan mewn cyfweliadau i'r tiwtor newydd yn y Bwrdd Iechyd. Eleni, roedd ni'n mor lwcus I ddod yn ail yn y gystadleuaeth dysgwr y flwyddyn y Bwrdd Iechyd. Dwi wrth fy modd yn gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg a Radio Cymru hefyd. Diolch yn fawr.